Og dómarin í dystinum í dag er Eyðun Samuelsen og Andreas Hansen. So er klokkan 11:20, Havsfjørður.